Istina je nalik studentskoj sobi, siromašnoj i maloj. Istina je tjeskoba koja bi vas mogla ugušiti. Od laži se živi, od istine se umire, kažu seoski šamani. A mi vjerujemo seoskim šamanima, zar ne? U ljudskoj prirodi je vapaj za besmrtnošću, zar nije tako? U ljudskoj prirodi je glad, vječita glad i zvijer koju valja nahraniti. Gramzivost je smrtni grijeh, ali mi vjerujemo šamanima svetih knjiga i bogova smo se davno odrekli. Naši su bogovi političari, a naši hramovi partija. Iz naših domova i iz naših života prognali smo ogledala. Kudikamo je lakše živjeti u laži nego u istini o sebi, o drugima. Laž je beskonačno igralište kojim trčite, u kojem se spuštate niz plastične tobogane. Valjate u pijesku, okrećete na metalnom krugu dok vam se ne počne mantati pred očima. I jedete šećernu vunu, bezbrižno uljuljkani u drvenim ljuljaškama i svijetu koji ste nacrtali za sebe. U zemlji spletkaroša, lažova, klevetnika, prokazatelja, doušnika, šbirova, dojavnika i tako dalje i tako redom. Ali kakvi stanari, takvi i bogovi, a stanari ovog mučnog imaginarijuma kao da su likovi iz istorije književnosti ili neke bizarne kinematografije. Njihova glad je beskrajna, a ruke vječno prazne. Oni lažu na ulici, u kafani, u holovima bolnica, autobuskih stanica, biblioteka. Lažu i na grobljima, naročito na grobljima. Možemo bježati, ali ne možemo pobjeći od sebe. Od nas samih ne možemo pobjeći. Pa sve da se uspnemo do vrha Himalaja, od nas ovakvih kakvi jesmo, i da polomimo sva ogledala na svijetu, i da srce bude do koljena. Na kraju dana ostajemo sami sa sobom. Koliko god je poricali, na kraju dana istina je istina. Koliko god se pretvarali da živimo u našim izmaštanim svjetovima, na kraju dana stvarnost je stvarnost. Zato na kraju dana boginjom srdžbu mi pjevaj.